Tere hommikust, lugupeetud Riigikogu! Alustame Riigikogu täiskogu kolmanda istungjärgu neljanda töönädala neljapäevase istungiga. Ja kõigepealt, head kolleegid, palun kohaloleku kontroll. Kohale on registreerinud 48 Riigikogu liiget, puudub 53. Ja nüüd, head kolleegid, on võimalik üle anda eelnõusid ja arupärimisi. Aga enne kui ma hakkan võtma vastu eelnõusid ja arupärimisi, on meil küsimus istungi läbiviimise protseduuri kohta. Henn Põlluaas, palun! Aitäh! Ja ma oleks võinud muidugi... Head kolleegid, palun vaiksemalt, ma ei kuule Henn Põlluaasa küsimust. Henn Põlluaas, palun! Aitäh, ma oleks võinud muidugi ka natuke hiljem peale neid üleantavaid dokumente oma nupule vajutada, aga aitäh, et sõna andsite. Et meil on esimene päevakorrapunkt täna siis eelnõu 222, Riigikogu otsuse eelnõu. Ja siin on jälle kirjas, et selle vastuvõtmiseks on vaja Riigikogu koosseisu häälte enamust. Esmaspäeval me vaidlesime ühe teise sarnas otsuse eelnõu üle ja te ütlesite, et te võtate selle teema arutelule juhatuses, kas on vaja lihthäälte enamust või koosseisu häälte enamust. Ma ei pannud toona kahjuks tähele seda, et tänasel otsuse eelnõul on samuti koosseisu häälte enamus. Ja tegelikult see on täpselt samamoodi nii meie töö- ja kodukorra seaduse vastane kui ka põhiseaduse vastane ja meie enda Riigikogu õiguslik analüüsi osakond ütleb niimoodi, nagu ka mina enne kord ütlesin, et Riigikogu koosseisu häälte enamus on nõutav üksnes selliste Riigikogu otsuste puhul, millega Riigikogu pöördub Vabariigi valitsuse poole ettepanekuga algatada Riigikogu poolt soovitav eelnõu. Riigikogu otsuste muude kui eelnõu algatamise ettepanekuga Vabariigi valitsuse poole pöördumine Riigikogu koosseisu häälte enamust ei eelda. Sellised Riigikogu otsused võib vastu võtta poolt häälte enamusega. Et meil on jälle siin laual tegelikult komisjonist tulnud mingisuguse põhiseaduse meie töö kodukorra seaduse vastase nõudega eelnõu siia saali saadetud, et me ei saa sellisel kombel seda menetleda. Aitäh! Aitäh, hea kolleeg! Komisjon on lähtunud õigusanalüüsi osakonna vastavast analüüsist, mis ütleb, et see konkreetne otsuse eelnõu vajab seaduse muutmist. Ta vajab toiduseaduse muutmist, mis tõttu nõuab see ka 51 häält ja sellest lähtuvalt on komisjon selle otsuse eelnõuga saali saatnud. Enn Põlluaas, teine küsimus istungi läbiviimise reeglite kohta. Aitäh, julgen vastu vaielda, see ei nõua mitte seaduse muutmist, vaid nõuab pelgalt määrust, ministri määrust, nii et tegelikult see on nüüd väga sugav vaidluse koht, aga ma tahaks küsida seda, et millistest kaalutustest lähtudes Riigikogu juhatus on selle eelnõu, mis siis teie väitel ja komisjoni väitel nõuab koosseisu häälte enamust, on pannud neljapäevasele päevale, teades tegelikult ju väga hästi, et neljapäeval ei ole mitte iialgi siin sellist arvu saadikuid, et oleks üleüldse võimalikki koosseisu häälte enamust saavutada. Kas see on mingisugune tahtlik
tegevus, et miks nii? Aitäh, Henn Põlluaas. Ma veel muuses õiguse analüüsi osakonna analüüsist toon välja, et eelnõus 222 OE tehtud ettepanek tähendaks sekkumist ettevõtlusvabadusse, mis eeldab sellise nõude kehtestamist seadusega või seaduse alusel, ja kehtivas toiduseaduses sellist kohustustega ega alust sellise kohustuse kehtestamiseks ei ole, mis tähendab, et ettepaneku ellaviimiseks oleks vaja vastava seaduseelnõu väljatöötamine. Ja mis puudutab nüüd selle eelnõu lisamist päevakorda, siis Riigikogu juhatus koostab nädala päevakordi nii, et oleks olemas tasakaal koalitsiooni ja opositsiooni vahel ka eelnõude esitamisel. Antud juhul Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna fraktsiooni eelnõusid oli kõige rohkem. Kahjuks eile me mitmeid eelnõusid ei saanud menetleda arutelu võimatuse tõttu, mida me oleks kindlasti tahtnud menetleda, mis tähendab seda, et need lükkuvad järgmisesse nädalasse ja see tõstab kindlasti ka menetluskoormust järgmises nädalas. Et see, need ongi need kaalutlused, millest lähtuvalt me lisame kõik need konkreetsed punktid nädala päevakordades. Aga head kolleegid, rohkem küsimusi istungi läbiviimise protseduuri kohta ei ole. Järgnevalt võtame vastu eelnõusid ja arupärimisi ja kõige esimesena palun täna siia Riigikogu kõnetooli. Anastassia Kovalenko-Kõlvart, palun. Aitäh, austatud Riigikogu esimees, austatud kolleegid, et mul on hea meel anda üle arupärimine peaminister Kaja Kallasele. Sest nimelt peaminister on viimased nädalad päris mitu korda väitnud, et Tallinna linn, aga ka teised kohalikud omavalitsused ei kasuta riigi poolt eraldatud raha sihtotstarbeliselt. Et just kui raha ei jõua tegelikult õpetajate palkadeni. Ja eile oli infotund, kus oli arutlusel väga oluline küsimus, nimelt teemaks oli riigi teede olukord ja teehoiu kava. Ja millegi pärast selle raames peaminister otsustas öelda, et tegelikult Tallinna linnavalitsuse ees peaks hoopis olema meeleavaldus õpetajate palkade teemal. Et kuidas siis nii, et see riigi poolt eraldatud raha palkadeks ei jõua? Noh, ma ei tea, kuidas need kaks teemad olid omavahel seotud, aga sellest tulenevalt ma otsustasin teha ka omalt poolt sellise arupärimise ja esitada ka järgnevad küsimused. Et palun tuua välja siis täpsed andmed, millises ajavahemikus, millistes koolides, millises summas ei ole jõudnud riiklikult eraldatud raha Tallinnas õpetajate palkadeks. Sama palun teha ka kõikide teiste kohalike omavalitsuste puhul. Millised omavalitsusi see puudutab, millises summa ulatuses, mis koolid. Kui see väide tõesti vastab tõele ja kohalikud omavalitsused ei kasuta raha sihtotstarbeliselt, siis riigil on alati võimalus see tagasi nõuda. Miks pole seda siiamaani tehtud? Ja millised samme plaanib riik ette võtta, et siis seda raha mitte siht otstarbelist kasutamist lõpetada? Kas on plaanis algatada riikliku järelevalve menetluse? Veel üks oluline aspekt, et peaminister on väitnud, et streigi ajal õpetajatel palga maksmine on seaduse vastane ning ta on uurinud võimalusi, kas on võimalik see raha kohalikult omavalitsuselt kinni pidada. Kui juriidiline analüüs seda ka näitab ja lubab, kas siis riigil on plaanis seda teha, millised on need sammud, mida peaminister plaanib edasi teha. Siin on ka mõned muud küsimused. Ma loodan, et peaminister saab peatselt nendele küsimustele vastata, kuna küsimus on päris pakiline. Aitäh! Aitäh! Järgmalt palun Riigikogu kõnetooli Riina Solman. Palun! Aitäh, lugupeetud Riigikogu esimees, austatud saadikud siin saalis ja sidevahendite juures. Nüüd ühel ja samal päeval õpetajate streigi algusega andis Vabariigi valitsuse rahandusminister Mart Võrklaev Riigikogule üle mootorsõidukimaksu kehtestamise eelnõu, just kui lootes, et õpetajate streigi valguses see tähelepanu ei pälvi. Aga tänaseks on juba ka meediavahendusel peaminister Kaja Kallas öelnud, et selle automaksu oleks võinud ära jätta. Tänases Maalehes Lemmikannu loos peredega, kes elavad Lääne-Nigula vallas, tunnistavad nii rahandusministeerium kui ka teised riigiametnikud, et automaks on maa inimestele ebaõiglane. Siin on juttu perest, kes elab Läänemaal, kellel on kaks väikest last, töökoht 10 kilomeetri kaugusel ja varsti sünnib kolmas. Seal ei ole ühistransporti.
Ja sellega seoses on inimestel vaja osta varsti perebuss, aga mootorsõidukimaks teeb sellele siis kuskil 4000 eurot aastas lisa juurde, millist raha inimestel ei ole. Ja ka lastega pered ning puuetega inimesed saavad sellest probleemist puudutatud, kuid eriti lasterikkad pered, kes ka eelmisel nädalal on Riigikogule veel ühe väga südantõestava kirja saatnud ja palunud Riigikogul seda maksu mitte kehtestada ning öelnud, et riik ei ole selle seaduseelnõu koostamisel nende sihtgruppiga üldse konsulteerinud, nende hinnanguidega arvamusi arvesse võtnud, mis tõttu ma annan üle siis arupärimise peaminister Kaja Kallasele. Seoses automaksu negatiivsete mõjudega lastega perele ja küsin, miks ei ole riik arvesse võtnud ja palun tal see rumal seaduse muudatus tagasi pöörata. Aitäh! Aitäh! Ja palun nüüd Riigikogu kõnetooli Liisa-Ly Pakosta. Palun! Aitäh! Head kolleegid! Hea Eesti rahvas, drohi ukrainski narode, ehk hea Ukraina rahvas. Täna seisame siin taas kõik koos. Annan üle 80 Riigikogu liikme avalduse eelnõu. See avaldus on Venema poolt küüditatud laste Ukrainasse tagasi toomise eesmärgil meil kokku pandud. Selles avalduses me lähtume rahvusvahelise õiguse kõige ilmselgematest normidest, mida Venema jõhkralt rikub. Selle Riigikogu avaldusega oleme me kõik ilmselgelt süütute Ukraina laste ja perede poolel ja laste kaitsel. Selle avaldusega me ütleme, et mitte mingil juhul ei tohi lapsi röövida ega küüditada. Laste identiteeti ei tohi vägivaldselt muuta Venemaale sobivaks. Ja Venema sõjakurjategijad peavad jäägitu järjekindlusega saama õiglase karistuse. Aitäh! Nii, head kolleegid, olen Riigikogu juhatuse nimel vastu võtnud ühe eelnõu ja kaks arupärimist ja juhatus otsustab nende edasise menetlemise vastavalt Riigikogu kodu- ja töökorra seadusele. Ja asume nüüd tänase päevakorra juurde. Meie tänane esimene päevakorra punkt on Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna fraktsiooni esitatud Riigikogu otsuse putukate ja putukaid sisaldavate toidu ja toodete erimärgistamise ja müügi kohta eelnõu 222 OE. Ja palun ettekandjana Riigikogu kõnetooli Riigikogu liikme Henn Põlluaasa. Palun. Aitäh, austatud esimees, austatud kolleegid. Meil on täna siin laual Riigikogu otsuse eelnõu 222, siis millega Riigikogu teeb Vabariigi Valitsusele ettepaneku 3 kuu jooksul vastava otsuse vastuvõtmisest kehtestada putukate ja putukaid sisaldavate toitude ja toodete eri märgistamine. See on muutunud aktuaalseks teemaks seetõttu, et üha rohkem kuuleme sellest, kuidas me kõik peaksime oma toidulauda rikastama siis kõik võimalike putukate ja sitikate ja sätikatega ja et see olevat äärmiselt tervislik ja äärmiselt progressiivne ja päästvat loodust ja nii edasi ja nii edasi. Ja 23. veebruari, vabandust jaanuaril, eelmine aasta siis võttis Euroopa komisjon vastu rakendusmääruse osaliselt rasvatustatud pulbri turule viimise loa kohta uuend toiduna. Ja see tähendas, et Euroopa Liidus on 4
putukat, mida võib siis erinevates vormides toiduks pakkuda inimestele, toota ja müüa. Ja kui varem oli lubatud toakilk, siis nüüd on ka terahallitusmardikas, jahumardikas ja rändtirtsu vastsed. Ja terve hulk muid sarnaseid taotlusi on veel kaalumisel, nii et ma ei oska öelda, milliseks nimekiri muutuda võib, aga kes on kuskil Aasia maades käinud, siis seal süüakse küll igasuguseid ämblike ja skorpione ja jumal teab, mis sitikaid veel. Nii et tõenäoliselt see nimekiri veel täieneb. Ja Eestis võib turustada ja ka teistes Euroopa Liidu riikides ja ka kolmandates riikides toodetud ja kasvatatud siis terveid putukaid, putukajahu, graanuleid ja erinevaid tooteid, milles siis on need putukaid ja putukajahu sisaldavad lisandid sees. Ja seda võib kasutada nii leiva, saia, kondiitritoodetes, pastades ja nii edasi ja nii edasi. Nii et nii kuidas siis kellegi kondiitrialased fantaasiad ja kokandusalased fantaasiad vähegi lubavad. Eestis ja üleüldse Euroopa kultuuriruumis laiemalt puudub igasugune vastav traditsioon ja komme ja täiesti selgelt valdavas osas inimestes tekitab putukate söömine sügavat vastumeelsust ja vastikust ja seda ei peeta eetiliselt vastuvõetavaks. Mõeldamatu on see olnud ka Eestis läbi aegade. Täna loomulikult on neid inimesi, kes siis huvi pärast kuskil reisil olles seda maitsevad neid ja kes hea meelega on nõus seda ka siin sööma, kui seda pakutakse siis mingisugusel kujul. Aga pange tähele, see eelnõu ei keela neid erinevate putukate ja putukaid sisaldavaid toite Eestis, vaid see puudutab nende eri märgistamist. Et palun aga, las inimesed, kes tahavad, las nemad siis söövad, see on nende eralõbu, seda me keelama ei hakka. See olekski täiesti ülevõlli asi, aga selle eelnõu eesmärk on see, et inimesed, kes ei taha putukaid sisaldavaid toite, kringleid, pirukaid, pastasi, mida iganes süüa, et nad saaksid ka sellest siis ära ütelda. Tänane 2011. aasta Euroliidu määrusega sätestatud toiduainete märgistamise kord, mis on ka Eestis seadustatud, nõuab küll kõikide toiduainete koostise ära toomist täpselt, aga me teame, et sellega on väga suured probleemid, et need sildid on sedavõrd pisikesed, need normid on kehtestatud sellisena, et tegelikult isegi korraliku nägemisega inimesed ei pruugi suuta sealt välja lugeda, mis sinna kirjutatud on. Ja kui seal kuskil ridade vahel on mingisugune sitikas või satikas kirjas, siis see võib jääda kahe silma vahele. Meie eelnõu nõuab siis erimärgistuse panemist sellele kõik see, mis on toidu seaduses sätestatud ja see toiduainete sisaldus, see jääb samaks, seda me ei või puutu, sest need putukad lähevad ka selle peale, kui nad toiduainetsed neid sisaldavad, aga vastav eelnõu nõuab siis mingisuguse kleepsupanekut,
kus inimesed siis näeksid kohe selgelt, et see toiduaine sisaldab putukaid. Ja soovitav on siis ka see, et need toiduained oleks siis nende tuvastamise lihtsustamiseks lisaks ka eraldi riiulil, mitte läbi segi nende kõikide muude asjadega, vaid noh, nähtavalt kokku paigutatud. Ja Itaalias ja Ungaris on sellised nõuded. Ungaris peavad putukavalke sisaldavad toidud kandma märgistust hoiatus, toiduaine sisaldab putukavalke. Selge siukene kleeps on seal pakendil peal. Ja seal peavad ka olema nad siis eraldi, mitte läbisegi muu kaubaga. Ja Itaalias on siis inimeste ägeda vastuseisu tõttu siis keelatud traditsioonilistes toitudes, pitsades ja pastades putuka lisandite kasutamine. Ja alles hiljuti lugesin lehest, et ka siin mitmes muus riigis on võetud vastavad reeglid kasutusele, et siin eelnõus ei ole just nüüd kõige viimaseid andmeid teiste riikide kohta, sõjast, et see konkreetne eelnõu esitati eelmise aasta maikuus. Selle ajaga on veel üht-teist muutunud. Ja miks on oluline see, et putukavalke sisaldavad toiduained oleks selgelt eristatavad muudest meie mõistes siis tavapärastest ja normaalsetest toiduainetest. Lisaks sellele, et paljudes inimestes tekitavad need vastikust, siis vastus on lihtne. Tegelikult võivad putukatest valmistatud või putukalisandeid sisaldava toidu tarmimine või tuua kaasa tõsiseid terviseriske. Ja nimelt võivad toiduna kasutatud putukad põhjustada allergilisi reaktsioone ja seda eriti inimestel, kes on allergilised koorikloomade, tolmulestade ja teiste putukate suhtes. Nii et kui me hoolime oma kaasinimeste tervisest, siis ka see on üks põhjus, miks peaks need selgelt ära märgistama kõik need toidud, mis sisaldavad seda või siis ka mis koosnevadki ainult putukatest, mingid röstitud ritsikad või mis iganes, mida mõned inimesed eelistavad süüa. Ja nagu ma mainisingi just nimelt see tänane kord, kuidas need toiduainete sisaldused on märgitud pakenditel, siis see ei võimalda inimestel eristada putukvalke sisaldavaid ja tavalisi toite. Ja kui siin on nüüd väidetud, et justkui see eelnõu nõuaks seaduse, vastava seaduseelnõu välja töötamist, kuna see rikkuvat ettevõtlusvabadust ja nõuab seetõttu toiduseaduse muutmist, siis no see on täiesti absurdne väide sellepärast, et see eelnõu ei muuda seda korda, mis on ette nähtud toiduainete märgistamiseks. See jääb kõik samaks. See nõuab lihtsalt ühte lisakleepsu nendele pakenditele ja see ei nõua mitte mingisugust seaduse eelnõu tegemist veel valitsuse poolt, sellepärast, et sellised märgistamised, toiduainete märgistamised toimuvad toidu seaduse paragraaf 38.5 järgi ministri määrusega. Nii et tegelikult see, et see eelnõu saadeti siia saali
märkega, et seda peab vastuvõtmiseks, peab toetama seda Riigikogu koosseisu enamus. See on täiesti selge nii põhiseaduse kui ka meie kodu- ja töökorra seaduse rikkumine. Aga see selleks, see on nüüd menetluslik külg, aga tegelikult ma tõepoolest loodan, et kõik saadikud suhtuvad sellesse eelnõusse positiivselt ja ma tuletan meelkord meelde, et sellega ei keelata ära putuka toitud. Kes tahab, see krõbistagu edasi. Ei mingit probleemi, aga lihtsalt, et inimestel, kes ei soovi seda, oleks võimalus selgelt näha, et aha, sellest toidusaines see on sees, teises mitte ja et oleks võimalus seda ka eksi kombel siis mitte tarbida. Aitäh! Suur tänu, lugupeetud ettekandja. Teile on ka mitmeid küsimusi. Kõigepealt Kersti Sarapuu, palun. Aitäh, lugupeetud juhataja, hea ettekandja. Sul on väga huvitav teema tõstatus. Aga minu küsimus on, kas sul on teadmist või on ka kogemust, kas Eesti ettevõtjad siis kasutavad neid putukaid oma tootmises ja kas sa oled ka näinud, et meie kaubanduslettidel oleksid vastavad tooted müügil? Aitäh! Ja mul on andmeid, et meil on isegi olemas need putukate sitikate kasvatajaid ja nad on organiseerunud ja ilmselt neil on ka mingisugune klientuur, kes sellest on huvitatud, aga kuna see asi ei ole ikkagi massiliseks läinud, siis ma eeldan, et noh, see kinnitab ainult minu seda seisukohta, et valdav enamus Eesti inimesi ei soovi seda putukaid ja putukavalku ja neid lisandeid süüa, et see on neile tülgastav ja vastik. Nii et tegelikult ma ei oska seda täpselt öelda, kas seda kusagil niimoodi kaubanduses meil laiemalt müügil on. Ma ei ole käinud ekstra nüüd nende poe lettide vahel neid silte uurimas, aga kuna Euroopa Liit ja Euroopa Komisjon ja kõik lubavad seda kasutada, siis noh, ma ei oska öelda, tõenäoliselt mingisugune sitika ja satikas on odavam kui mingi kala või kana või liha või ja kahtlemata nii mõnelgi tootjal võib tekida kiusatus seda siis kuskile toitu lisada ja sellega, noh, ma ei tea, mingisuguseid maitseid uusi luua või lihtsalt massi kasvatada. Nii et isegi noh, kui seda, sõltumata sellest, kas seda on täna meil müügil olevates toiduainetes ja toodetes või mitte, siis ma arvan, et noh, selline märgistamine on igal juhul vajalik. Aitäh. Martin Helme, palun. Aitäh. Võin siit kõrvalt kinnitada, et juba on Eesti poodides lettidel toidukaupa, mille sisse on pandud putukate jahu. Et see ei ole mingisugune tuleviku hirm, vaid juba täna on see olemas. Aga ma tuleksin võib-olla mõned sammud astuks kaugemal või tagasi, et peaks ikkagi rääkima, et mis siis toimub. Et noh, me räägime tehniliselt, et märgistamine ja kellele meeldib, kellele ei meeldi, aga sellel taga on ju väga suur ja väga kaalukas ideoloogiline programm. Ja see ideoloogiline programm on kõigepealt loomulikult muuta ebanormaalsused normaalsusteks, noh, käib käsi käes siin homovärgiga ja kõige muu sellisega, kõik, mis on ebanormaalne, tuleb kuulutada normaalsuseks, aga teisest küljest ideoloogiline programm inimeste, ütleme siis tavapäraste valikute piiramiseks avaliku võimu poolt, jälle ideoloogilistel põhjustel, et teie ei või süüa loomaliha, teie ei või süüa sealiha, teie ei või süüa kanamuna, siin on teile sitikad, sööge seda. Et kas sa seda ideoloogilist programmi avaks meile, palun, aitäh? Jah, aitäh. Eks sa oled ka oma selles küsimuses üsna suuresti avasid selle, et aga me näeme tõepoolest, nii nagu siin mitmed muud asjad Euroopa Liidus on pööratud ideoloogiliseks ja just nimelt sellest ideoloogiast lähtuvalt siis surutakse inimestele peale
kõikvõimalikke erinevaid asju. Osad vähem, teised rohkem ebaloomulikud, mõned ka kogemata sekka loomulikud. Ja see putukate ja putukavalkude propageerimine on ju täiesti otseselt seotud sellega, et liha, normaalne liha ja selle kasvatamine ja see on kuulutatud ju kõik saatanast ja et kas krõbistage siis tooreid porgandeid või sööge sitikaid, et normaalsetest toitumistavadest tuleb loobuda. Ja noh, ma arvan, et see on aja küsimus, kuni nad lõpuks leiavad seda, et ka porgandil on valus, kui teda hammustatakse ja porgandil on hing ja ka seda ei tohi enam süüa ja üleüldse, ka me ju teame, meie need äärmus vasak roheliberaalid on ju ka öelnud seda, et lisaks kõigele muule oma sellele rohepöörasusele on ju väidetud ka, et laste sünnitamine on looduse reostamine, nii et ega tegelikult sellistel ideoloogilistel hullustel lõppu ei ole ja lõpuks me jõuame ikkagi sinna, nii nagu Stalin kunagi ütles, täna öeldakse seda lihtsalt veidike teiste sõnadega, et pole inimest, pole probleemi ja emake loodus on päästetud. Nii et see on tõepoolest üks osa sellisest ideoloogiast, mis tähendab põllumajanduse hävitamist, inimeste normaalsete traditsioonide, kommete, toitumistavade hävitamist ja nii edasi ja nii edasi. Aga noh, mina olen selle eelnõu juures püüdnud apeleerida just nimelt sellele tervele mõistusele ja et inimestel ikkagi säiliks valik, et kas ta võib või noh, kas ta sööb putukavalke või mitte et see, et ta kõike seda neile salaja sisse söödetaks. Aitäh! Aitäh! Priit Sibul, palun! Aitäh, austatud Riigikogu esimees ja ettekandja. Mul on küsimus selles, et noh, tõenäoliselt neid ideoloogilisi trende me ei suuda murda ei märgistamisega, erimärgistamisega. Aga mu küsimus on pigem selles, et kas teile on teada. Ja noh, ma ei pane pahaks ka kui ole, aga lihtsalt mõtlesin, et võib-olla kui te seda eelnud välja töötsite, on teada, et need, ma ei tea, kas riigid või kohad, kus on märgistatud nii-öelda konkreetselt nende toodetel, need sisaldused ja asjad siis toidu peal, et kas seal on see tarbimine pärast seda kasvanud või kahanenud nii-öelda nende putuk sisaldavad toidained, et kas need siis nii-öelda, kas nii-öelda koolkond saab aru, et oh, siin on ja neid hakkame siis täiendavalt õgima või ikkagi nii-öelda enamus inimesed tundub see nagu veider ja noh, need on nagu inimeste teadmata toidu sees ja nad söövad need teadmata. Aitäh! Jah, see, kui inimene sööb teadmata seda, siis on väga raske mõõta, kas see tarbimine on siis nüüd kasvanud selle tõttu, et inimesed soovivad või mitte. Ilmselt see tõttu, et inimesed lihtsalt ei tea. Ja minu teada ei ole nendes riikides, kus noh, võtame näiteks Ukraina, kus peab olema märgistus peal, et hoiatus toiduaine sisaldab putuka valke, et seal ei ole küll see tarbimine sugugi kasvanud, vaid pigem vastupidi. Itaalias kohta on nüüd raske ütelda sellepärast, et inimeste ägeda sellise vastuseisu tõttu keelati siis pitsades ja sellistes traditsioonilistes toiduained toitudes, pastades ja mujal kasutamine ära. Nii et jälle raske öelda, kui palju see silt oleks aidanud, aga kindlasti mina arvan seda, et kui meil siin Eestis juba on ka need müügil, siis igal juhul peaks selle eri märgistuse tegema ja noh, omalt poolt võin ma
öelda ja nii palju, kui mul on olnud sellel teemal inimestega kokkupuudet, siis kõik on leidnud, et see oleks ääretult vajalik, et nemad igal juhul hoiduksid sellistest toitudest. Ja see ei ole mitte mingisugune ettevõtlusvabaduse küsimus, vaid see on inimeste vaba valiku austamine. Aitäh! Tiit Maran, palun! Ja aitäh, austatud eesistuja ja hea sõnavõtja. Ma tänan teid selle huvitava ja põneva teema püstituse eest ja siit ma sain aru nii, et teil on tegelikult nagu kaks põhjust, miks te arvate, et putuka valgu jahu peaks olema eraldi käsitletud. Et üks on see, et on meil kultuuriliselt võõras ja teine, et on tervisele kahjulik. Ja siit siis küsimus, et mil määral te näete, et putuka jahu on kultuuriliselt võõram näiteks kui sooja oa kasutamine või palmi õli kasutamine või oliiviõli kasutamine. Ehk siis lühidalt, kas te näete, et kas kuskil on konkreetne kultuuriline piir, mida meie Eesti kultuuris me võiksime süüa ja mida me ei võiks süüa. Kuigi, nagu te ütlesite, see on iga ühe vaba otsustus. Ja teine on kahjulikkuse pool. Te ütlesite, et on kahjulik, tekitab allergilisi reaktsioone. Kas teil on konkreetseid andmeid näiteks, et see on märkimisväärselt kahjulikum kui näiteks säilitusainete kasutamine toitudes? Aitäh! Aitäh! Väga hea küsimus, aga kahjuks ma pean tõdema, et selline väga demagogiline küsimus, et kas ma loetleks või paneks piiri kuskile, mida võib ja mida mitte. Vastupidi, ma just olen kogu aeg rääkinud, et igal inimesel on vaba valik, kas ta sööb satikaid, kas ta sööb hobuseliha, kas ta sööb koera ja rotti, et see on iga inimese vaba valik, sinna me ei tüki kellegile mitte midagi ette kirjutama, aga täiesti selge on see, et selliste asjade söömisel ei ole Eestis mingisugust traditsiooni ega kommet ja need on meile äärmiselt võõrad. Selles pole kahtlustki ja selle üle siin vaielda, ma ei tea, võtke kas või mõni Eesti kokkaraamat kätte ja Eesti traditsioonilised toidud ja mis iganes ja te ei leia sealt kuskilt mingisuguse toakilgi šnitslitega ega rändtirtsu kotletti või suppi või mis iganes. Küll aga leiate need kõik võibolla kusagilt mõne Aasia riigi kokaraamatust. Ja mis puutub sellesse, et kas toidulisandid on kahjulikumad kui siis kitiin, mis mõnele inimesele allergilisi reaktsioone tekitab ja mida siis putuka valk sisaldab, siis selle eelnõu eesmärk ei ole sugugi panna mingisugust sellist listi ja nimekirja paika ega edetabelit, mis aine on kahjulikum ja mis ei ole, et sellise teema ja vaidluse esile kutsumine siin, ma ei näe sellel suurt mingisugust sisu ega ammugi praktilist mõtet, et põhiteema on see, et kes soovib, see söögu ja kes ei soovi, et tal oleks võimalik ka mitte süüa. Aitäh! Kert Kingo, palun! Tänan, lugupeetud istungi juhataja, hea ettekandja. Ma nüüd võtan kohe sõnasabast kinni selles viimase küsimuse vastusest, et kes soovib, see sööb ja kes see soovi ei söö. No meil on palju inimesi, kellel on erinevaid allergiaid ja need allergiat, ütleme, reaktsioonid võivad olla ikka väga eluohtlikud ka. Ja samamoodi on siin tõenäoliselt jah juba sai nimetatud mingid ainet, mis need putuk toidud peaksid nime, sisaldavad mingid kitiine, võibolla veel midagi. Ja nüüd on seda kummastavam ongi see, et kui pakendil ei ole märgitud, et toode sisaldab mingit sellist asja, siis kuidas suhtuda sellest, et inimene, näiteks kellel on üli tugev allergiline reaktsioon putukate mingit ainete suhtes, ei saagi teada, mida see toit sisaldab, ehk siis tegelikult teadlikult pannakse tema elu ohtu.
olen ma nagu õigel teel selle teemaga? Jah, absoluutselt. Kui inimene on ikkagi sitikatele ja satikatele allergiline ja ta sööb mingisugust toitu, mingit toodet, mis sisaldab neid, siis loomulikult tagajärjed võivad olla väga, väga drastilisedki. Noh, eks see sõltub inimese allergia tasemest. Aga päris seda ohtu ma ei näe, et seda väga lihtsalt võiks juhtuda, sest meie toiduseadus ja vastavad ministri määrused ja ka see Euroopa Liidu 2011. aasta määrus sätestab ja nõuab, et tegelikult selle toidu sisalduse väikesel kleepsul peab olema kõik see toiduaine koostis välja toodud ja kui tõepoolest seal seda ei ole, siis on see täiesti selge selle seaduse rikkumine, kui see toob kaasa kellegile inimesele väga tõsiseid tervise riske või tagajärgi, siis noh, ma kujutan ette, et see asi võib ka täiesti kriminaalne olla, eks, kui see tekitab mingisugust tõsiseid tüsistusi või jumal teab, mõni allergia viib isegi surmani. Aga küsimus ongi just nimelt selles, et need meie reeglid on sätestanud sellele toidu koostise klepsule. Ühesõnaga niivõrd väikesed mõõdud, niivõrd väikesed teksti nõuded, et tegelikult isegi tavalisel inimesel, noh, ma mõtlen normaalse nägemisega inimesel on kohati äärmiselt raske sealt midagi välja lugeda ja noh, alati ei ole luupi inimestel kaasas poodides, et seda näha ja just nimelt selle jaoks, et see oleks selgelt eristatav, selgelt näha kohe esimesel pilgul ilma, et sa peaksid hakkama seal neid etikette, neid toidu sisaldusi üks haaval läbi uurima, siis selleks see meie eelnõu on. Et ma võin tuua kas või ühe näite, see ei puuduta küll putukat, aga ühte teist ka minu jaoks vastumeelset asja. Olin ühe konkreetse kartulisalati tarbija mitmeid aastaid võiks öelda ja mulle väga maitses, kuni ma ükskord juhuslikult vaatasin seda toidu, seda salati sisaldust ja enda tohutuks hämmastuseks ma leidsin sealt konditustatud just kanaliha massi. Me teame ju, mis see on, et kui kanarümbal võetakse liha ümpert ära, siis kondid lähevad kuskile mingisugusesse masinasse, mis teeb sellest pasta ja millegi pärast leiti, et siukest ollust on maja lisada tavalisele kartuli salatile, mida poes müüakse. Võiks elu sees selle peale tulnud, ma loomulikult lõpetasin päeva pealt selle söömis ära, aga täpselt samamoodi keegi võib tulla ideele, et lisame sellele kartulisalatile siis mingisugust sitika ja satika ja putuka ja mutuka valku ja noh, inimesed ei tule selle pealegi, et hakkate sellist asja kartulisalatisest otsima, nii et riskid on alati olemas, et parem kui meil on võimalik neid vältida. Aitäh! Aitäh! Hanah Lahe, palun! Aitäh, austatud istungi juhataja, hea ettekandja! Teil on sellised väga, kuidas öelda, mõtlema panevad seisukohad. Mul on küsimus selle kohta, et miks teie erakonna liikmed levitavad sotsiaalmeedias väärinfot meie kolleeg Karmen Jolleri kohta, väites, et tema soovitab inimestel süüa putukaid. Et ühe kohtulahingud olete juba kaotanud EKREga, kas te ei karda, et tuleb uus kohtukutse? Aitäh! Aitäh! Ma ei tea üldse, millest räägite. EKREl on üle 10 000 liikme, kes võivad ükskõik mida rääkida, nii nagu teie erakonna liikmed ajavad ka täiesti vastutustundetut ja ma ütleks, no ülirumalat ja jura EKRE vastu ja välja
mõeldisi. EKRE, ma ei tea, kas EKRE on üldse jolleriga kohut käinud. Minu mõelest EKRE'l ei ole siin, ma ei tea, mul ei ole aimugi. Ja see ei puutu üldse selle eelnõu juurde peale kauba. Aitäh. Aitäh, hea kolleeg Martin Helme, et meie kodu- ja töökorra seadus paragraaf 68 lõige 3 näeb ette, et selle meie praeguse protseduuri juures saab iga Riigikogu liige esitada kummalegi ettekandjale ühe suulise küsimuse. Ehk siis, et kui tuleb maaelukomisjoni esimees Urmas Kruuse, siis saate talle küsimuse esitada. Aga järgnevalt Rene Kokk, palun. Aitäh, hea esimees, hea Enn, et algatust ma tahan tänada muidugi Eesti põllumehi, kes teevad väga head tööd ja tagavad meie inimestele igapäevaselt toidulaual väga hea ja kvaliteetse toidu. Aga minu küsimus on nüüd ajendatud sellest, et siin saalis on päris mõned huvitavad nagu seisukohad tulnud kuidagi, kus nagu aetakse praegu segi üldse, millest me räägime siin. Et küsimus on ju selles, et me räägime tegelikult selle putuk toidu paremast märgistamisest. Ja poes eraldamisest või edistamisest teisest kaubast. Ja siin mõned küsimused on päris nagu hoopis mujale suunda läinud ja mul kahjuks hakkab tekima tundmus, et kaugel ei pruugi olla aeg, millal me hakkame arutama siin seda, et see tehakse meile kohustuseks hakata neid sööma. Et mis sa arvad, millal me sinna maani jõuame, et peame hakkama arutama siin eelnõud, kus putukate söömine hakkab Eestis muutuma kohustuseks? Aitäh. Jaa, aga me oleme, aitäh küsimuse eest, et me oleme siin paljud asjade juures ju näinud seda, kuidas tullakse mingisuguste ideedega välja, igasuguste hullude ideedega ja siis ühel päeval saabki see reaalsuseks ja ühel jaal päeval saab kõik see kohustuseks, nii et ega ma ei imesta seda, kuivõrd aktiivselt siis need, ma ei oska öelda, kuidas neid ringkondi nüüd täpsemalt nimetada, kes sellise ideoloogia taga on. On nad mingisugused rohepöörased või on nad mingisugused ökohullud või ökofasistid või kes siis leiavad, et nendel on õigus dikteerida inimestele, mida inimesed võivad teha või öelda või käituda või süüa või endale selga panna. Et me näeme ju seda, kuidas on välja söödud aastas sadu pikki majandusharusi lihtsalt sellepärast, et kellegile see nüüd tänapäeval tundub kuidagi vastu võtmatu ja me näeme seda, et täna see surve ju sinna poole, et loomakasvatusest ja linnukasvatusest ja ka kalakasvatusest ja ka nende püüdmisest ja tuleks loobuda ja üle minna ikkagi sellisele uuele ja progressiivsele toitlustusprogrammile. See kõlab nii nagu okkupatsioone ajal Gorbatšov kuulutas välja toitlustusprogrammi, aga siis vist ei sunnitud meid küll mingisuguseid kummalisi asju sööma, kuigi ma mäletan, kuidas Õismäe mingisse ABC-sse toidupoodi minnes, siis lihalett oli, ma ei tea, 6-7 meetrit pikk ja see oli täidetud ainult seanaha tükkidega ja see oli ka osalt öeldes väga kummastav, sest ei ole nagu, vähemalt meie peres ei olnud küll siukest kommet, et seanahka sügi ja eks jah, sõja ja nälja ajal seda kindlasti tehti. Nii et jah, ma arvan, et me peaksime ikkagi kõikides asjades jääma terve mõistuse juurde ja mitte laskma ennast eksitada mingisugustest sellistest väga ekstreemsestest hulludest ja arusaamadest ja mis kõige olulisem. Me ei tohi selliseid asju, ma ei räägi mitte ainult sellest putukate ja putukvalgu söömisest, vaid kõikidest muudest, et me ei saa lasta neid endale peale suruda, vaid me peame jätma inimestele alati valiku vabaduse. Aitäh! Aitäh! Jürgen Ligi, palun!
Aitäh, hea ettekandja! Ma arvan, et te mitte ei peaks terve mõistuse juurde jääma, vaid sinna kuidagi jõudma. Et see vandenõuteooriate levitamine on ikka surmani piinlik, aga saadetud see tänane eelnõu. Mis puutub kohtuasja, siis EKRE-lt nõuti ju välja koos Monika Helmega solidaarselt valuraha Karmen Jollerile. Nii et tõe juurde detsembris aseesimehena, erakonna aseesimehena, ta kindlasti teate seda. Mu küsimus on selles nüüd, et toidumärgistamine on elementaarne vajadus ja sellega kindlasti Euroopa tegeleb, peaks olema märgistatud nii loomad, taimed, putukad, molluskid kui kõik ja ma arvan, et üldiselt on sellega hästi. Aga öelge, kuidas te kujutate ette seda putukate märgistamist, et see on ikka tohutu hulk isendeid, keda te tahate rõngastama hakata, et kuidas seda päriselt reguleerida, eelnõus on niimoodi pealkirjas kirjas. Jah, mõnikord ma ütleks otse mõnele inimesele välja, et kuulge, et anna andeks, sa oled lihtsalt loll ja ajad lolli juttu. Täna ma seda ei ütle, jätan selle ütlemata ka, kelle suhtes ma seda mõtleks, aga esiteks ma ei saa aru üldse, mis puutub Joller siia, kui vaadata, mida Joller on EKRE kohta ja EKRE liikmete kohta öelnud, siis eks sealt leidubki igasuguseid asju. Ja nimetada seda eelnõud mingisuguseks jaburaks vandenõuteooriaks, siis andke andeks, jälle tahaks öelda seda sama, mida ma siin oma vastuse alguses ütlesin. Kohe kibelen välja ütlemata, aga viisaka inimesena ma jätan selle ütlemata. Minu mõelest, kui siin vandenõuteooriatest rääkida, siis pigem läheb sinna alla see, kui keeldutakse inimestel andma valikud, kas osta seda toitu või mis sisaldab putukaid ja putukavalku või mitte ja lollitatakse nad ära sellega, et see on kuskil niivõrd tilukeses kirjas, kus üles see kirjasõurus on ju ette nähtud, et kui väike see siis peab olema. Nii et see on inimeste lollitamine ja vandenõu teooria, pigem või isegi mitte teooria, vaid juba praktika, ütleme niimoodi. Aga mina ei oska nüüd öelda, kui Jürgen Ligi ei saa aru selle eelnõu pealkirjast, mis on putukate ja putukaid sisaldavate toitude ja toodete eri märgistamine, siis antke andeks, eks iga üks tegutseb vastavalt oma kompetentsi tasandile ja ma ei ole mitte poole sõnagagi rääkinud, et me peaksime hakkama igale kilgile ja rohutirtsule ja kes nad siin on, terahallitus Mardikale ja jahu Mardikale ja nende vassetele hakkama siis kleepsu peale panema, et kui austatud kolleegil selline hea mõte on, siis sa võid sellega ka avetlikult välja käia ja tulla vastava eelnõuga. Eks me siis vaatame, kui tõsiselt võetav see on. Mina räägin nii nagu siin ka kirjas on toitude ja toodete eri märgistamisest ja sellest räägib ka see eelnõu, mitte mingisugusest utoopilisest umblust. Aitäh! Aitäh! Valdo Randpere, palun! Aitäh, lugupeetud eesistöö, hea ettekandja! Põhimõtteliselt võiks ju lühidalt küsida, et mis putukas siin tammustanud on? Aga ma küsin, see sama eelnõu pealkiri ütleb ju putukate eri märgistus. Nii et te ise olete kirjutanud siia eelnõusse, midagi pole parata. Aga küsimus on see, et miks ma üldse saali tulin ja ma kuulasin oma toas ja oli väga põnev. Kuni sa järsku hakkasid, jõudsid selle vandenõu osani, et on olemas mingi vastik liberalistlik globaalne liikumine, kes tahab ära keelata erinevad riietusesemed. Ja siis mul tuli meelde, et eile mul oli saalis komissioni poolse ettekandjana ette nähtud selgitada ühte eelnõu, mida sina oled ise käinud tutvustamas õiguskomissionis, mis puudutab nikabi ja purka ära keelamist.
Ja siis ma mõtlesin, et huvitav, miks Enn nüüd läheb pulti ja hakkab ise ennast rooskama ja kiruma, et on olemas sellised jõud, kes tahavad riietusesemeid ära keelata. Ja ma tulingi küsima sinu käest, et mis on Enn, eile sind ei olnud siin, sa ei saanud ette kanda, kedagi ekkerest ei olnud siin põgenesid ära, ja et see eelnõu jäi välja päevakorrast, aga räägi, mis see tagamõte oli. Aitäh, Valdo, sina oled nagu alati selline väga-väga lendleva fantaasiavooga ja hea jutu järjega. Ma tõesti ei mäleta, et ma oleks poole sõnagagi maininud riietusesemete ära keelamist siin täna oma jutus, et seda peab vaatama ja stenogrammist järgi, et võib-olla selline lapsuslingua tõesti käis. Aga sellele vaatamata, et see sinu küsimus ei puuduta absoluutselt tänast eelnõud, ma võiks jätta selle vastamata, aga sellele vaatamata ma ikka sulle vastan tõepoolest see nikab ja purka, mida äärmus islamistid erinevates riikides islami riikides sõltuvad siis sellest, kui äärmuslikud jõud seal võimul on, mida nad sunnivad siis naisi kandma, siis see on ju täiesti selge naiste rõhumise vahend. Islami uskega Koraan ei nõua mitte kusagile, et naised peaksid olema kaetud, et nad saaksid ainult mingisuguse silmapilu kaudu maailma näha. See on täiesti selgelt välja mõeldud naiste ahistamiseks, et nad alistada meestele, et nad oleksid kodus, et nad ei suhtleks mitte kellegiga. Ja loomulikult selliste diskrimineerimate ja ahistavate asjade vastu tuleb olla ja ma imestan, et reformierakond ei ole, rääkides küll kogu aeg naiste õigustest ja sallivusest ja millest iganes, aga Araabia riikides laseb suurima rõõmuga ja ka Euroopa riikides siis äärmus islamistidel oma naisi taga kiusata ja represseerida. Nii et see on täiesti hämmastav ja näitab ikkagi selgelt reformierakonna kahepalgelisust. Aga rohkem ma ei räägi, sest tänane teema on ikkagi see eelnõu ja ma loen ette sulle veel kord. Tundub, et kas sinul on raskus ja arusaamisega, vaid siin on öeldud eelnõu pealkiri putukate ja putukaid sisaldavate toitude ja toodete erimärgistamise ja müügi kohta. Putukate ja putukaid sisaldavate toitude ja toodete. Ma ei tea, poisid, minge kooli, see on võib-olla 4. klassi tase, tead sa, kuhu te kündite praegu, kui te ei saa elementaarsest asjastki aru. Aitäh! Aitäh, head kolleegid, et ma tuletan meelde, et katsume siis teema juurde jääda, et me antud juhul arutame putukate ja putukaid sisaldavate toitude ja toodete erimärgistamise ja müügi kohta. Otsus eelnõu. Arvo Aller, palun. Aitäh. Kannatud. Arvo Aller. Lugupeetud istungi juhataja ja ettekandja, et see putukad erutavad vist päris paljusid siin, et ja... Kui siin pole keegi ammustanud, siis võib-olla reformierakond on need putukad siis juba rohkem, kas on kuskil pääsnud lahti või on neid suurem ulgi. Aga tulles see sama eelnõu juurde, et meie oleme ikka õigesti aru saanud, et me räägime selle putuka toitude erimärgistuseks, et oleks arusaadav tarbijale, millist toiduainet tarbida. Oleme sellest õigesti saanud. Mitte mingist kohtuasjadest me ei räägi siin, mitte mingitest putukate märgistamisest, mitte mingist, ma ei tea siis, soovitustest, vaid lihtsalt märgistamisest, et oleks aru saadav tarbijale, mida müüakse. Aitäh! Absoluutselt. Nii see on, jah. Tõepoolest aitäh küsimuse eest, et tundub, et ma ei oska tõesti öelda, kas viga on olnud minus, et ma ei ole suutnud piisavalt selgitada seda või on see küsimus hoopis selles, et meil on mõned selgelt pahatahtlikult küsijad ja inimesed siin hulgas, vaid tegelikult asja on väga lihtne, et tarbija saaks selge aru saama, milline toit sisaldab või toode putukaid ja putuka valku,
kusjuures see võib olla nii pulbri kui ka graanulite ja igasugustes muudes viisides, et tarbijal oleks võimalik valida siis ja nii lihtne see ongi. Siin ei ole mitte midagi keerulist ja noh, ma saan muidugi aru, et see sitikad ja satikad ja putukad ja mutukad ajavad inimesed elevile ja aga noh, iseenesest on see väga lihtne teema ja väga lihtne eelnõu, mis tegelikult eeldab ainult vastava ministri määrust, et lisada siis nendele toodetele ja toiduainetele siis üks kleeps peale ja muud mitte midagi. Aitäh! Aitäh, lugupeetud ettekandja! Rohkem küsimusi teile ei ole. Ja nüüd on küsimus istungi läbiviimise protseduuri aitäh kohta. Jürgen Ligi, palun! Jah, härra juhataja, mul on protseduuri kohta, et ettekandja korduvalt püütis väita, et küsijad ei oleks nagu koolis käinud või oleksid lollid ja rumalad. Ta jätab selle küll ütlemata, aga põhimõtteliselt ju kõik said aru, et seda ta püüab vastuse pähe meile öelda. Minu arust on juhataja kohus sellisel puhul sekkuda ja praegu seda põhjust ju on. Eelnõu pealkiri räägib toitude ja putukate, teises järjekorras, putukate ja toitude erimärgistamisest. Üheselt rumal pealkiri, rumalad vandenõuteooriad, rumal jutt. Ja nüüd selle asemel, et vastata sellele kriitikale, hakkab ta ründama siis küsijaid. Kas ei oleks siiski juhataja kohus lihtsalt teha kerge märkus, et ärme lähe isiklikuks? See eelnõu on ju rumalalt sõnastatud ja rumalalt põhjendatud, aga eelkõige peab vastaja siiski põhjendama, miks ta nii totrat sõnastused siin ette loeb ja kirja paneb. Aitäh. Istungi juhataja on seda meelt, et see arutelu meil siin saalis võiks olla lugupidav ja üksteist arvestav tõesti, et see on seisukoht, millega ma olen nõus. Valdo Randpere, küsimus istungi läbiviimise reeglite kohta. Aitäh. Küsimus haakub ka selgelt teie kui endise tippajakirjaniku kogemusega eesti keelevallast. Kuidas teie tõlgendate seda eelnõu pealkirja? Mina ütleks eesti keele tundjana ja mul oleks hävi midagi muud moodi öelda, sest mu eesti keele õpetaja pööraks ennast hauas ringi. Et see on selgelt sõnastatud putukate ja toiduainete erimärgistamine. Putukate erimärgistamine. Tavaline lihtne liitlause. Kas teie saate kuidagi teistmoodi sellest aru? Aitäh! Riigikogu juhatus ja Riigikogu esimees ei sekku eelnõude koostamisse ka eelnõude pealkirjadesse. Et seda selgitavad ikkagi alati eelnõu esitajad ise. Et Riigikogu istungi juhatajana mul ei ole ka sünnis anda hinnanguid nendele pealkirjadele, et seetõttu ma ei saa seda lugeda ka protseduuriliseks küsimuseks, aga Arvo Aller, palun, küsimus istungi läbiviimise reeglite kohta. Aitäh, hea istungi juhataja, tõepoolest reeglite kohta ja võib-olla ka sisu kohta, et kuidas teie Riigikogu esimehena nagu arvate praegu, et kas siin ühe küsija küsimus oli mingi kohtu asjadest, et kas see on seotud nimetatud eelnõuga ja kas oleks olnud mõistlik sekkuda too hetk, et see ei ole üldse asjasse puutuv? Antud juhul ka istungi juhataja väljendas väga selgelt oma seisukohta, et me arutame eelnõud 222 OE, et istungi juhataja mainis seda. Aga head kolleegid, me läheme selle päevakorrapunkti aruteluga edasi. Ja järgnevalt ma palun siia Riigikogu kõnetooli maaelukomisjonis toimunud arutelu tutvustama maaelukomisjoni esimehe Urmas Kruuse, palun. Aitäh, austatud Riigikogu esimees, austatud kolleegid, head külalised rõdul.
Peab tunnistama, et meil komisjonis arutelu nii elavaks ei läinud, nagu saalis läks ja tuleb tunnistada ka seda, et see oli veidikene ootamatu. Aga komisjoni esimehena ma võibolla ütleksin paar remarki seoses sellega, millised väited on siin saalist kõlanud enne kui ma jõuan otsuste juurde ja ma püüan teha hästi lühidalt. Et see, millest me räägime selle eelnõu kontekstis ja millel on olnud tahe siis viidata, on tegelikult seotud Euroopa Liidus kehtestatud siis määrusega 97. aastat, mis puudutab uuend toitu. Ja see uuend toit, nii nagu ka muu toidu tootmine, on Euroopa Liidus kaasaratud Eesti Vabariigis väga selgelt reguleeritud. Ja võibolla sellest arutelust jäi mulje, et putukad on selline ainukene uuend toit või toit, mida me peaksime sellises mõttes käsitlema, et võibolla tuleb ka arutelus osaletele üllatusena, et seal on erinevad mikroorganismid, seened, mida iganes, see sõltub ka tehnoloogilist protsessist, miks me peame seda käsitlema. Ja ma tahaks üle rõhutada ühe olulise asja, mis puudutab Euroopa Liidu toiduohutust. Kõik see toit, mis meil kauplustesse müügile jõuab, on selgelt reglementeeritud, kontrollitud selles mõttes, et ta peab olema valmistatud vastavalt nõuetele ja on ohutu. Ehk selle ohutuse koha pealt ei ole mõistlik seda arutelu väga selles mõttes rõhutada, sest see allub teatud siis regulatsioonile. See regulatsiooni eesmärk on ju tegelikult ka inimesi siis informeerida, näiteks allergeenides see, millele ka ettekandja ja arutelu siin tegelikult viitas. Aga tuleb tähele panna seda, et konkreetselt need putuka jahud või mida iganes, mida me uuend toiduna käsitleme, ka neile kehtivad teatud siis regulatsioonid märgistuses, mis puudutab allergeene. Ja täpselt samamoodi nagu näiteks piima või munatoodetel, kus me tegelikult seda märgistame ja see viide allergeenidele peaks ja on tavaliselt selle sama koostisosa juures, see on seaduses ette nähtud, ta peab olema seal kohe vahetus nagu läheduses. Nii et selles mõttes arutelu läks üsna nagu huvitavaks. Ja üks kolmas oluline asi, mida ettekandja tegelikult nagu viitas, et tegemist oleks just kui mingi lihtsa muudatusega, mis ei vaja seaduse muudatumist, siis nendel andmetel, mida meile on ministeeriumist antud, ehk me räägime sellisest juriidilisest seadusandlikust baasist, on selge viide sellele, et sellist muutust ehk sellist otsust eelnõuna teha ei ole võimalik, sellepärast, et puutub seaduslik alus. Seda on väga konkreetselt öeldud ja selle tõttu ei ole minu arvates väga õige viidata siin, et meil on vaja teha üks väike käeliigutus. Ja kõik need muud emotsioonid, kas meile maitseb või meeldib, ei ole selles juhus nagu oluline. Ja kui rääkida ka puhtalt siis nagu turunduslikust tarbimisest, kuna Eestis sellist tüüpi toitude tarbimine on väga minimaalne, ehk peaaegu olematu võrreldes kogu muu tarbimisega, siis pigem need, kes sellised toiduained või neid sisaldavad toiduained toite müüvad, siis nad pigem viitavad just eriliselt selleks, et see tarbija, kes soovib seda kasutada mingil teadlikul põhjusel, ükskõik, mis see põhjus on, siis ta leiaks paremini selle toote ülesse. Nii et kogu seda arutelu kokkuvõttes, viidates ka komissioni arutelu, tegime me komissionis otsused, et tõepoolest, et see eelnõu tuleb võtta päevakorda 17. oktoobril 2023. aastal, see otsus oli konsensuslik. Seda me teame, et need eelnõud ei jõua sellise kiirusega siia, kuna siia jõudmise teed on üsna umbes. Ja konsensuslik otsus oli ka see, et määrata juhtivkomissioni esindajaks maailmakomissioni esimees Urmas Kruuse. Nii et tegemist on selgelt siis Riigikogu otsuse eelnõuga ja selle vastuvõtmiseks on vaja Riigikogu koosseisu häälte enamust. Aitäh! Aitäh, hea ettekandja, ja teile on vähemalt üks küsimus. Martin Helme, palun. Aitäh! No seda siin ennem käis ka jutust läbi, et Aasias mingeid putukaid süüakse traditsiooni tõttu ka üldse ei sugugi mitte kõiki, vaid väga konkreetselt mingeid putukaid, mis on seal traditsiooniks olnud ja sellel on põhjus ka, seal on olnud läbi ajale ülerahvastatus. Aga kust siis nüüd, kas seda oli komissionis juttu, et kust siis nüüd järsku tulnud Euroopas
see tohutu putuka söömise ja putuka toitusesse toppimise paanika või entusiasm või kuda iganes me seda kirjeldame. Eluaeg oleme söönud muna, piima ja liha ja juurviljasid ja järsku on putukad tekkinud. Et kus see paanika on tulnud? Et kes selle välja mõttes? Kes seda tagant tõukab? Ma tean, et Bill Gatesil on siis Kanadas tohutu suured farmid, mis putukaid toodavad. Okei, võib-olla tema reklaamib. Aga miks Euroopa komisjon seda tagant tõukab? Aitäh. Komisjonis otseselt seda arutelu ei olnud. Aga nii nagu meie põhitoiduks oli jänese kapsas, mida me aeg-ajalt sööme, siis tegelikult puulutub see tegema meie toidulao rikastumist. Ja miks Euroopa Liit seda reguleerib? Reguleerib selle tõttu, et on olemas teatud nõudlus, aga selle kõige alus ja kõige olulisem alus on see, et kui seda tüüpi uuend toitu lubatakse turule, siis ta peab olema kontrollitud ja inimese tervisele ohutu. Ja see, mis puudutab allergeene, siis see märgistus ja see nõuded on ka nendes seadustes ja määrustes reguleeritud. Aga tõsi on see, et nii meie siin Eestis kui ka Euroopas tunneme muret natuke selle peale, kuidas toidu peal oleks rohkem viited selle toidu tervislikkusele. Ja see tervislikkuse teema on kindlasti üks teema, mida tulevikus üritatakse ka läbi märgistuse lahendada. Sinna on kaasatud erinevad disainerid inimesi selleks, et tarbijad paremini informeerida ja teha võib-olla tervislikemad valikud. Aga ma pean tunnistama, et see on väga keeruline. Ja kui te viitasite siin ka mõnele riigile, kus just kui olla see väga hästi nagu reguleeritud, siis see ei vasta päriselt tõele. Et Ungari näide ju tegelikult ei ole päris see, mida siin kirjeldati ja seal oli mõnes riigis oli küsimus nõnda nimetatud paigutuse regulatsiooniga. Ungaris näiteks ei ole tegelikult Euroopa Liitu teavitatud sellest, et nad on seda reguleerinud ja Itaalias tegelikult käib alles tõsine arutelu selle üle. Nii et selles mõttes, mida me oleme näinud, et me peame endale tunnistama seda, et kui me vaatame maailma kööki, mille üks osa on ka Eesti köök, siis teatud toidukultuuride segunemine on ju tervikuna rikastanud meid. Nii et see valik inimesel jääb igal juhul sinna ja kõige olulisem on toiduohutus. Aitäh. Aitäh. Järgnevalt Henn Põlluaas, palun. Aitäh. See oli muidugi tänan informatsiooni eest, mis te siin oma ettekande alguses rääkisite laiemalt sellest küsimusest, aga tegelikult seda sellisena seal komissioonis ma olin ise ka kohal, eriti ei käsitletud. Ma tahaks välja tuua selle, et tegelikult komissioonis, kui ma käisin esitamas seda, tutvustamas seda eelnõud, siis mingisuguseid vastuväiteid sellele ei olnud. Pigem leiti, et tõepoolest, et see erimärgistus oleks vajalik, aga nüüd ma tahaks küsida selle Teie väite peale, et see nõuab seaduse muudatus, siis toiduseaduse paragraaf 38.4 ütleb täiesti selgelt, et nende toidualuse teab esitamise nõud, et kehtestab valdkonna eest vastutav minister määrusega. Ja selles suhtes ma väga imestan selle seisukoha üle, et see ei ole nii. Aitäh! Ja toidu märgistamisel on meil tegelikult Euroopa ülese reguleeritud valdkonnaga ja ei ole selles valdkonnas võimalik kehtestada Riigikogu otsuse eelnõus viidatud riigisiseseid nõudeid. Sellega tuleb arvestada ja see on see juriidiline alus. See, et märgistust tervikuna üritatakse parema teha, sellele ma juba viitasin, aga konkreetse eelnõu puhul me räägime sellest, et ei ole ka seaduslikku alust selliseid muudatusi teha. Ja nagu ma ennem ka viitasin, et tegelikult mis puudutab allergeene, siis need kõik on seadus praegu reguleeritud, kuidas need peab teavitama. Kaasartud meil väga traditsiooniks saanud muna- ja piimatooted. Aitäh, hea kolleeg Henn Põlluaas, et vastavalt meie kodu- ja töökorra seaduse paragraaf 68 lõikele 3 saab iga Riigikogu liige esitada kummalegi ettekandjale ühe suulise küsimuse, et seega ma ei saa kahjuks teie teist küsimust võtta, küll on teil võimalik. Kuidas? Ja, kahjuks küll, hea tähelepanek, aga teil on võimalik osa võtta läbirääkimistest. Kert Kingo, palun.
Ma tänan, lugupeetud istungi juhataja. Hea ettekandja, ma ikkagi tuleksin selle märgistuse juurde tagasi just nimelt allergikute vaatevinklist. Et jah, ma saan aru, et on mingid nõuded ja peab olema selles pisikeses kirjas kuskilt välja toodud, aga kas meie prioriteet ei peaks eelkõige olema see, et inimestel, kellel on sellised tugevad allergiad, mis võivad ka päädida mingi attakiga ja olla väga ohtlikud tervisele, et nende jaoks teha võimalikult nähtavaks selliste ainete sisaldus ja näiteks pannagi eri märgistus juurde, et oleks kohe näha, et võt see sisaldab seda, mitte et inimene ei peaks hakkama sealt pisikesest e-ainete nimekirjast otsima seda märget seal. Et kas me peaksime ikkagi eelkõige minu arvates lähtuma inimese tervisest ja tema turvalisusest? Aitäh! Jah, ma tegelikult mõistan teie küsimust ja soovi inimestel selle tähelepanu juhtida, nii nagu ma korra omas eelnevas vastuses ka viitasin, et see putukate sisaldav toidumärgistus ja koostisosade juures peab olema vahetus lähetuses märge, et tegemist võib olla allergeenilise või allergilise reaktsioone põhjustavad, aga minu arvates see, mida te praegu küsisite või mida te mõtlesite, ei puuduta ainult putukaid, vaid see peaks siis sel juhul puudutama erinevaid toiduained, mis on allergeenidega sõna otsa mõttes seotud ja siis peaks olema selleks ka mingi põhialus ja teadmine, et miks me tahame seda sellisel kombel muuta, et kas meil on mingi ma ei tea, pandeemiline, epideemiline seos sellega, et inimesed järjest tarbivad toiduained ja saavad järjest allergilisi sellised reaktsioone või midagi iganes, et minu arvates sel juhul see mõte, mis ta praegu välja käisiti, ei peaks käsitlema ainult putukaid või laiemas mõttes, aga nagu ma viitasin, tõsi, tänane seaduslik regulatsioon ja see, mis moodi ettevõtjad oma toitu ja toiduained märgistavad, on selgelt reguleeritud ja standardiseeritud ja just lähtuvalt sellest, et inimesed saaksid teavad selle kohta, mida nad võivad tarbida, mida mitte. Ehk me ju teame ka seda, et teatud diagnoosid selle allergia suhtes võivad ilmeda elud erinevad etappidel ja see, kui inimene on selle diagnoosi saanud, või siis ta kindlasti jälgib veel tähelepanelikumalt, kui ta lihtsalt tavatarbijana võib seda ühel hetkel teha. Aitäh! Suur tänu, lugupeetud ettekandja. Rohkem küsimusi teile ei ole. Järgnevalt avan läbirääkimised ja Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna fraktsiooni nimel palun siia Riigikogu kõnetooli. Arvo Aller, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja, head kolleegid. Et nii nagu eelkõneleja ka rääkis, ei uskunud tema, et see sellist elevust tekitab siin saalis. Ja kausalt öelda siis ise ka ei uskunud, et selline putuka toidu ja selle märgistamise eelnõu tekitab sellist poleemikat. Aga 24 mai 2023 esitatud eelnõu putuka toitude eri märgistuse kohta ja nii nagu Enn Põlluaas välja tõi toiduseaduse paragrafi, kus on eri märgistus ministri määrusega võimalik ära paigutada ja ära näidata, siis tõepoolest see võiks sealt kaudu minna ja see ei nõua Vabariigi valitsuselt erilist suurt pingutust, vaid minister vastavalt valdkonnas saab sellega suurepärast hakkama. Kuid toidualused on toidu käitlemise alused on ju sätestatud toiduseaduses ja sellest lähtuvalt siis paragraaf 12 ütleb selgelt, et turule viidav toit peab olema ohutu inimese tervisele ning vastama käesolevas seaduses teistes õigusaktides sätestatud normidele. Nüüd põllumajandus toiduaimajad soovitab lisaks toidumärgistamisel välja tuua ka hoiatused, et need putukad võivad põhjustada allergilist reaktsioone, mis inimestele võivad tekitada tervise häireid. Põllumajandus- ja Toiduamet on välja töötanud putukate käitlemise juhendi, mis on 25 lehekülge pikk, 21. aastal. Seal on kõik seadust välja tuud punktid, kuid on seal ka soovitused putuka toitude eri märgistusele ja viidetele, mis soovitatavalt võiks siis seal märgistuse peal olla putuka liigi täpne ladinakeelne nimetus,
seal võiks olla viide, kus või tähendab, et putukad on kasvanud teist tingimustes, siis hoiatused, et võivad põhjustada allergilisi reaktsioone tarbijatele. Ning seda kõike kokkuvõttes on see soovitus. Nagu me teame, soovitus ei ole kohustus ja soovitust ei saa karistada. Ehk kui jätab ettevõtja need sinna märgistuse peale panemata, siis ei juhtu mitte midagi ja sellega lähtuvalt on ettevõtjate poolt kõik korras. Nüüd, kuidas see märgistus on, et on teatud suurus kirjadele antud, mis siis pakendi peal tuleks näidata. Paraku inimeste lugemisvõime ja lugemiskaugus on erinev, et alati ei ole luupi kõrval. Et see on nii väikses kirjas, et väga raske on seda tooteinfot lugeda. Samamoodi nagu Henn Põluaasal oli kogemus, et ühte teatud toodet arbides oli ta kindel, et see sisaldab teatud aineid, kuid ükskord etiketti lugedes tekis teadmine, et hoopis teisi aineid sisaldab see toitude koostis, et sellisel juhul on see asi väga arusaamatu. Aga nagu ka kõneled on rääkida, ega Eesti ühiskonnas putukate söömine ja nendest toodetud toiduainete kasutamine ei ole Eestis väga lepinud. Ja siis peaks olema ka tarbija suhtes aus, et nad oleksid ka eraldatud uuend toidu mõistes või mis iganes. Praegusel juhul on ju vegan toit on kõrvale pandud, taimetoit on eraldi lettides, et nüüd riiul teha juurde, kus oleks võimalik kasutada näiteks putuktoidu või putukates tehtud ainete kasutamine toiduainetes, et see võiks olla ka täiesti eraldi reana või eraldilt näidatud. Ma palun lisaaega. Ja 3 minutit lisaaega, palun. Nüüd Euroopa kogemustest, et ERR-i uudistes oli, et 2023 aasta novembris Itaalia parlament keelustas laboris lihada kasvatamise ja putukajahu kasutamise toiduaine tööstuses. Ning just selle eesmärk oli kaitsta riigi loomakasvatajaid ja kulinaarsed traditsioone. No, Eesti pitsatraditsioone ole teab, mis suur. Samas ma ei kujuta ette, et rukkileib hakkaks sisaldama tulevikus putukajahu. No nüüd ongi, et rukkileib, et üks osa rukkist ja 10 osa sitikaid või kuda me seda nimetame, et ikkagi jääme ikkagi rukkileiva juurde, kus on rukkijahus tehtud leib. Nüüd selle sama hinnangu andmine Riigikogu kantselei poolt otsuse eelnõude, kus nimetatud erimärgistus ja müügikohtades eristamine tähendab sekkumist ettevõtluskeskkonda. No, toidu erimärgistamine kindlasti ei ole see, mis sekkuks nagu ettevõtlusvabadusse, vaid see tagab tarbijale selge aru saama oma valikutes, et ta ikkagi on kindel, et putukatel tehtud toit on eraldi ja siis igaüks saab nagu ise otsustada, kas ta valmis seda tarbima või mitte. Noh, selle antud eelnõuga toome välja siis ikkagi, mida näitas ka see elevus siin saalis, et on vaja uuend toidule seadusandliku raamistiku täiendamist ja selle eelnõuga me ikkagi anname valitsuse 3 kuud aega teha vastavad muudatused ja täiendused pakendimärgistusse ja erimärgistuse eelnõudele. Ning soovitan kindlasti saadikutel seda eelnõud kaaluda ja antud eelnõud toetada, sest see tagab ohutu toidu tarbimine Eesti inimestele. Aitäh! Suur tänu! Rohkem kõnesoove ei ole, sellega ma sulgen läbirääkimised. Eelnõule ei ole muudatusettepanekuid esitatud, seega head kolleegid asume lõpphääletuse ettevalmistamise juurde.
Austatud Riigikogu, panen hääletusele Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna fraktsiooni esitatud Riigikogu otsuse putukate ja putukaid sisaldavate toitude ja toodete erimärgistamise ja müügi kohta eelnõu. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Poolt on 7 Riigikogu liiget, vastu 1, erapooletuid 1. Eelnõu 222 OE on tagasi lükatud. Järgnevalt, head kolleegid, tänane teine päevakorrapunkt, milleks on Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna fraktsiooni esitatud Riigikogu otsuse ettepaneku tegemine Vabariigi valitsusele teha ettevalmistused referendumi korraldamiseks abielu mõiste määratlemiseks. Eelnõu 261 OE. Ja palun ettekandjana Riigikogu kõnetooli Riigikogu liikme Varro Vooglaiu. Head kolleegid, mulle tundub, et ettekandja ei viibi Riigikogu saalis, mistõttu on meil tekkinud jällegi kahetsusväärselt arutelu võimatus ja me ei saa seda päevakorrapunkti avada. Sellega on meie tänane istung ja Riigikogu täiskogu töönädal ka lõppenud. Ilusa päeva jätku!